Kamu harus tahu faktanya. Di beberapa negara Asia seperti Cina dan Jepang, bindang laut ternyata bisa dimakan. Biasanya diolah dengan cara digoreng atau dikukus dan dijual sebagai street food. Tapi jangan salah, gak semua bagian bisa dimakan. Yang dimakan biasanya bagian gonad atau organ reproduksi di dalam lengan, karena bagian lainnya keras dan beracun. Rasanya katanya mirip kerang, tapi ada yang bilang malah pahit dan amis. Jadi gimana? Kamu berani coba makanan satu ini?